ñanta ka fure ku musola meti ban walla kele meti ban ibe jiola kandindila nama ne ka kawte ka ko ka jion nambundila nyaade ka jion nambundi molo miyalon ko afure belari akendo asakeno moti miyalon ko aman hani jismala bara fele tembo min do asa ata fan defense no ata kunyor la no afonkan ata ku sabala no afonkan ata la media ko kelno la wote manina ko la jisma bala walla molum ñenti miyalon ko aman hani jikandi bala parsanya ata kuno la afaye wote manina akula jela miyalon ko akandita bar jela miyalon ko ya nambundile abi ko asumiyata la bi ko akandita le wo ngamira mo ibara jato no woy nyotano hanni ayatul ko dol bi je kala fola par min siya manta woto ji namburo dron woto ngamira mo be bara jato ka sonno wala le woto si jiyo nambundi amanya na sumiyala yok amanya na kandila fana weti wala min ko ji namburo wala mi si jiyo kandindi ni jiyo kandindi ya naati jonkon oto sanyi te kurlam kadiyamu itele ibe jiyo kandindi la ya naati nan jonkon oto furebe dami ite kurla isi bululta ye minin funto kono ni ayatra ko akwasla malemu wala plofo la miyalon ko ika dum bul ko nungul da ne wo soto fa hasanun wo fana mu kunyi ma balik ni ma wo soto mo se ma ko ka funtota morsota ka minin ibulu fulola ya sikila bul kamoto ninna ko ibina mole kula miyalon ko da fin fismantiare balon harama dimo anda be sutro bundala to wote bul jato nin abala jato manyen na bis la nyola bunya kamala anyanda tarla sudra ngola kono ni bulo minin wo fundola faka banku romansi folode ayatra ko fure nyimbe larin inyanta kono dikilale domandin ni hinanti yani bala fala ka kono dik ibata la bira sisoto ya dikinan kana fa akeno koto yebulo murundi ala sis kumoto kodete ya kono dikinan kana fa akeno koto ya to nyama ko sinya fula bar nim bala fala anin domon la kana nyadi baake ikawke dalil jumale kamma wolum ninti ko tembo mena abe ni bola ayatra wo tembo asembo doata fundi fengol min nyanta fundela ala banta fintolto isaje wol jama ba man finti ala sembo la doya kamala kuran la diko aka isaje ko minu totita abara jato kono anwol kono isaje ko ni ke diki isaje ko wol folo wol ka fundinan domandi ni ayatra ko ma kono diko wo nyama ni to koy ba kula dron isaje kuro kola wol bina fundilale ibe kasanke ni nondilale andon obu ngaybe dole wala na jannen kuro be kala folo ike bulo moromoro funtolale ya kono lu diki domandi fo yaaje ko fembe akono kono wol vantale ni o ke sani isna kumasi kurola ni be kuro kala fana jemi ya londi ibe ji kensen wala folo kala kur la muti ji kensen mi alon ko sa funo man keje ni ta mi alon ko karbani jo man keje ibo la folo tala ye kuru folo ke wala kuru fulan jang ika sa funo ke wala kono ya ma folla bon la kankan o wuli woto ko la yena nyen kuru fulan jang ko wala pour kan nolu na sa funo nyen nebe nolu jindila kuru sabanjango wala ka kenen karbani ji jiola sa nyinta nyin kur sabo wala kate ni kasamo wala kur folote kur fulanjango ye safuno tawala kur sabanjango ye karabani jiyo kono fo ay sera ye laban kurola wala minna ko abala jasol to se laban ka sera barsa nyin ji sabo di kensamo mi alon ko be kuro folola wala safuna jiyo mi alon ko be kuro fulanjanna wala karabani jiyo mi alon ko ibe kuro laban la walla sanyi ne mume be ikuru nya nyanta kele nyaadile silan sinadu ko wala minti ko sani ji kensamo ibina kumasro la kuro kumas la walla andon saljo be mutana ni wala fanala wo kuru folo wo ji kensamo mi alon ko abe nambura be kandirin sani ibe fure wuranale ala dondi kol kono mi alon ko nin kurto mi alon ko wala ma ala karal bayoluti bare sa tarandi fano kono fano mi alon ko asetara sutura ringe nin kamala mo kilin kana yinki ala may bola an wokur la to fana mul kana siaje
min kummayata don ni ba kula wo tembo amanyina tambila mo sabala wo mo sabo ite kurlalemu anin min be ma ko la ka jiyo bon wala mo ka jiyo soyeje ka kopota ka jiyo bi ke sori anin min be ma ko la kayele mande nin mo sabo kayantale na tamire wo haramtale mo nani jamu abe tarla mun leje ise mo dole je fure ko dulato fure ka fure ko nyori e ko mo fure ko dulata ko nyori ila junu boy ta banno dulna kadi nyaaje ka fure nyori iman tara fenna leje ibe mun leje woto ni mo sabo kayantale ko lami alon ka tele be kurola ani momin be kopota la ka sori ka jo kayje ani momin ba makoyla pour ka fure ni yele mandi ala ko wato la ni mo sabo ni kayantale sani ni mo sabo ni ayata ko ibina kuro kumasla woji kensan wala mi alon ko karaman ji mankeje safuna mankeje woji folo abe fure bulu fulo le fundindila fano kono ya murmur fano minna ayata ko fure be larin akoka anya be taral tilindin sando ala kono dikol be ko la asa bulu fulo fundindi abul babulo nan amara bulo ise jiyo sai wo kan ayo folo ku katafo abul kamoto ko sinya saba wo band ase bulol murni fano kodo ayelande akar kentem fulola goto kola ayna bulo dundi fano koto aya bulo la furela bata kumoto ye jiyo soayeje ayo kunan kanafo furela kumbalin fuloto koma ani nyato awutu fulo tema kanafo akumbalin to abakela wala nyam bul fulo ko kola ike bulo dundi fano koto yala kumbal abata kumoto ye jiyo soayeje ye borndi nan bulba wuto ani mara wuto ani tema kana fa kumbalin fuloto ibo wala kala sinya saba comme janabo ka ko nyame ani janaba ko be ni nganyum ko min kere nga fa ko be fala jam oto sa nyen kur nyaal be mu kenya tele net ni ko so dinkra ko bang sani ka salmutan ika salje mutandile ka salje la mutaye wala mu yabul fulo fundindi yewo ko ete isa ke sinya kilin ya da kuti ya numu surbu ya nyaku ya abulo ku kata anon kon kum fuloto ya kumo masa ya tulo masa ya simo bula je folo kur labangole simo kala bangole biriya salji mutandi fokabang ika salji mutandi nyenne kamma pro mek sambala kur dulale saldulale walakinna ika salji mutandi ne salji muto bang sani ibe sawna kumala ya kuma muta ye jiyo soye kendeke e ko le fo taslisu faslu ra's ya kuma susa kendeke fo sinya saba ni wo banta kay ngana jibe ngamuna folofo ngoy ka bulu fulole ku fa bulu kamoto yewlu lan yana ko so dinkra ko kabo bata kumoto kana kumbalan fuloto ana tema yewlu ku fay sina yana salji mutandi oto kola yana kuma ku ko sinya saba sani ni wo banta ika moneke ika yelemandi yele yallandi ala mara karo kam ni yallandi ala mara karo kan dron sanyin bulba karo le betar la santo ise kurota na bira kumoto yawo bulba la karo kunun ya kuna kan koto adabolu koto abulolu atelu akarawlu a wutu kumolu kumbalungulu desolu fotal kulodo fodda patoto hay fondi fodda batolu koto bul kondin tema yejeli jakandi sin kondin tema yewlu jakandi sani bul bala karo banda ise ma koy wo ma koy lalu ya yele mandi ko deke ayela abul ba karo kan na yela abul ba karo kan yana marafana kumas kabonon kungoto comme yebul ba kumas kungoto nyame ya kumas na wo nyata kanul koto atulol koto kana fo akaba kungoto dabol koto abulolu akarkenten wala karol to kono batola kana wo nyama fa wutol to fa kumbal fa de soto fa tal kuloto fa singamoto fo kana fo adapatoto fo adapatolu koto abul kondin tema ana sin kondin fana tema ba bejo so wala nyama sani abantale kuru folo banta nin jiyola mi alon ko womo ji senwati womo ji kensanwati mi alon ko femman bula akono sani amunta ko wo kuro ni bantale sani yo jiyo jenkendi ye jiyo sammanan ko de safuna kuma bula kon
safuno ma fujje kankan sani shari'ato ji kenso mi alon ko salji muto se keno wala nin janaba ko se keno wala anin fure ko se keno wala wo kedale sani bina nolle wulindila ni wo safuna jiwala wo safuna jiwa fana kurnya kotente yenyin kur folo ke nyame ibata fana kawol nyama ifata salji muto damal wala monti ibabul fulo fundindal ko def yo safuna jiwa soyje ya bul fulo ko sinya saba ye murundi ye lande ayatra ko fureni abelaren ako ka nyaabe tilendin santo ya bulol dendende akarkenten fulola abul bakaro na mara karo niyo ko sanyi ye bulo dun li fano ko to nyimbe akatra suturne ibuka fure wuram aw balaken sem may tara larin hadama dum la ka fan wuram abalo niyo babala aken sem ma katama bannin afata anyanta katara suturane ando anyanta katara suturane tembo mena de kendare sakola fure ya wato ibuka wuram wala ko le ke bulo dun fano ko no kote ke ye bulo la bata kumato e jiyo soje yo fana ko kana fo akumbalin floto niya ke wonyama yeta kumato ni dara kumato ya kuma ko ko sinya saba ko to kola ya ilman sai salji mutati jede ya ilmandi amara karo kan abul bakaro yoku ena murun ko de ya ilmandi abul bakaro kan yamara bakaro ko kabonan kumato fo sin dabato do comme ko folo ke nyam ko ru fla nyama banta yo jiyo fana jentende sani e jiyo na demi alon ko se sera songo fidi karabani gilem ba yesena se min ka sera yo fana ka kono ni o ka kono sani ite o ko la ya bul fulo fundinde ko de comme ya bul fulo fundinde ni men tinya folola ani tinya fula nyawla ni tinya sabanya wolon kur labangoti ya bul fulo fundinde ko de e jiyo so je ku kada ko abul kam fuloto fo tinya saba ye landi akara kenton la bul ba karo ana amara karo ye sendi noto yebulo dum fano koto yebulo la ala batakumoto ye je soyde yaku koso dinkiralu kana fo ko mani nyato iba be kulawol nyame be bulo dum lale koso bodulal do yejel be josi kana fo akumbalem floto niyo ba yeta kumoto yebulo la kumoto kote ke ye je soyde ke bulo dundi atulol kono ke bulo dundi solto dami alon ko yaron ko koso se fontina ni jeral ne kun ko ban ko sinya saba ya elemandi mara karo kan purise bulba karo ku kabo kumoto kata fo sin dabato ya elemandi bulba karo fanala ya mara karo ku kabo kumoto kata fo dabato ne nyimbang sanyen kuro bantale jiken songola kuro bantale safna jiela kuro bantale karabani jiela e be kur nyakile ko to kola yana kuma jinin di duma ya kuma jinin di duma jiel men ka fundi da ko jiolu min sorba jiolu jel min sorta ala min sol be kono ya kuma lamandi ya jimindi duma ya kuma jiji fo jel be sonson ni alan ko san jel be sonson tale san ya murndi yalla ndiko abelade no nyame aterala woto kola nyim fani sinan no min babale ya ko min fe kana wura kande isna fani jarota do janamta do fana janam ya wanka kunto ite bulo dundi yesani kitimo nyim bonde don yefani jaro la kan wonyama ya samba nin ya samba bungo kono sanya alhamdulillah fana e saremo diamata jela akon nin ye bandi akola faka ban ye nyen kanu isa lande dinkaro damen be senare isa lande dilato damen fana abe suturare amante ko ni momo be tambela ika fure hayna awo kurim banno kola sani abe kasanke nyenne bato kanje sani nin ayatra ko alawo kuwo kola ali ala ni dinkira sutura ngoto dinkira betoto dinkira ke kuri ngoto sera fangol sekeji imma karabani jolembang wala churayo lembang also malaje bare lonal ko hanna ta ko alnata fana ali ala ndilla rango kan kastuje wala ali dlaji be dami an ko be tintin din sandole comme samba mulungol lem kurlan kriyaso lembang dlade dami an ko dla cikara ngolamu wolbe kastuje nali alandi tapekan ayalandi basokan ni mume be imanke kasti sulata mena dron asake dinkar dami an ko be senari senna nyinna tali manil kana traje asake dinkar dami an ko fana ni be tambila mul kana hayna ase dula sutra ronte bar imma abe larangol kambang abe dinkra ci tarawol te bang abe basole kambang abe tapele kambang abe dawoda sariyang mang sen foto sani wotembo jannen ka sanke tema jannen bade wato tema
lonnale min kanu sarionto wala ma yisse fenkulin landi a kono kan fenkulin alsa jibe fenkulin do aliyala a kono kan bare wolando a kono kan manke fenkama fosilanya kama ala funo karu jannen kasanke tema fo akana yiti akana funu banale fenkulinta aliyala kono kan dron ngadorje ka alquran landi asiso ka walla kono kan wote dala kar wote mbabe tembom de jifolem anu nga karan kitabolu kono ko hadamadin aber jifo mu kosol namanke annabiyo mol damal la fureya be kalsarin be seminari oto arkana kamilon arkan ala konya ko la yamassuhu illa almutahharun akada nyala mo fare arkana kamilon ta ya la kono kan awji billahi manyana wakal se berota anin fewndo ron ngala kono kan purnyin kamala ko akana funa sanya abelarin tembo mento jannen kasanke namna kala ninga je fen funtita abala jala mutato bang walla su ko matato bang akurim banningo kola fendol nata na funti sanya nyanta manakal fondo kuro le senkanna bang fonta kuro senkanna jabiro hanin manyana kuro senkanna sai nin fen funtita don fen funtita dinkira mina don jelebe kula amanja fanka kuro nyin senkan nin ayatra ko membe o je kula aya bulo mini fataro la bang walla aya bulu kensan wala tadron ay jeta aya ku ay fa senata ni demo me fala ba kasi mantra ni mo me bet kuro la timmo kola ni ngaji ko saen fure ko ni be timmatale ngalande alande dilato commissariat ya mala nyame ngabe ke akenya nyama sai mene keta ita kurla ni halan ko tele kuro ke ile bandio kuro la kola dron kila ya maro ke je sallallahu alaihi wasallam wol katai fana yiku ye ku ko me ke janabo ko nyam barwoy o kanule amante ko fure kula mu wajibolum biya ko ya fana yete ku komi ka janabo ko nyame bari ya kanle ande fen kanu nyanta wokelale sako kila ya marlo ke minna sallallahu ta'ala alaihi wa sallam kila le ko man ghasla mayitan falyaktasil ako momo e fure ko dron ifana yete ku ise fure ko barajo soto ifon jaato le janaba ko fana ise barajo soto ni ku faka bam wote moysna ni duwaran karam safa ko ila ku ro kola ashhadu an la ilaha illa allah وأشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين واجعلني من عبادك الصالحين بسم دوار وكرم بعد ولن ينم فريقو ناتي باندا كي كندا أنينتا كولتين مسكندا أنينتا كونتين إنينتا كي كولتين إنينتا مسو كولتين muso fana nyanta fure kula tenne ke fana nyanta fure kula tenne nin barajo inin kairo ala ya dandin wala nyaama nin bota fure ko to bawo nga fako anin janaba ko be kilin anin iris ko be kilin anin wulu yela ko be kilin hanni bitala jumoto ike ko nin ko nyal ko nin ayata ko kurol mi anan ko islamu e wala dandi abe nyanta kula wala nyaama wota nin ayata ko wato ya dinna nga fure ko fote nyamin be janaba ko fala wala nyaama ngalo munum iliso fanati ngalo munum wulu yeloti ani yele do kana mu so kam yalan ko ka fa ko damul istihada wala mu jankar yelo mi yalan ko amanke ilisoti bara manke wulu yeloti akata containeri mu so la dron ina mu me bela ala halo anele kitio ana nyanta toptol no nyamen babe fala programme ko no insha Allah ni ayatra ko wato ya din ko sani baadu ngolu ngamran semurung mata janaboto janabo atemu kosolati mi yalan ko akuliyata baatu akuwomu barajolati akuwo atelemu muslimi ala kol kono abe kismante arnoti barbadi ngol janaba ku baliya atelemu ma sibol be ma sibol ni be korol fola koro wulemol be koro wala mu janabo ku baliyata kayrol be kayro wala mu ka janabo ku kabon ni bala janabo mu kosol mi yalan ko posnolem chemical mi yanan ko aka mola fasol le ma janabo m fene mi yanan ko aka mola koto nyale tariyandi janaba ko bari am fene mi yanan ko akela al halo bel ta ila mulu ngoto bang ate wikfana ate katun ale wala lonje wala ay yamar lokala ako wa in kuntum junuban fatahharu isa hadama de mo jaman khata jala aman solal ababala sa kuran jamal sila kundimol katun man yo mi al katin ne ka janabo ko mani wakabo ci kesol le to tislol be damen kuntiol isaje ka huole bula janaba kuranjio ka wolle ta ke nyafo ni ngoma fonyote dunala kundimo isa tankala anin ko kote
ate la faso fana betanni ila keba ya dulata fana ate mulungo forndi ate mulungo nyandi barka koto juna abe kasabu fenna fontol fonninke kunda man janaba ko bulandinna programme kono sunkutu kunda man janaba ko walla wul irisko walla wulu ila ko ima bulandi ila programme kono ando muslimo la mayti ni ayatra ko muslimo la mayti muslimi ala yamar lolam nyenti foy woluke oton sellamo enno min lamaro kola be se xame be ke janaba ko la tonya janaba ko atenen saljiyo fatata saljiyo moto ni te afanu nyamin do fana afanu nyamin be se ke kilin wali yo be kateje mune o sabo ben arqano nata ay wala folo itandin ako idha kumtum ila salat faghsulu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn ay saljiyo kenya fo ni bota nyento yeta nyento bira fata janabo la don ako wa in kuntum junuban fatahharu nin tembote be janabo yal subhan alta aliyeteku amal landinya na tiala wo kamala bare alanata na landinya tandalal bawa ko nyala ko atiullah wa atiur rasula alinde ala no manya min ya marloto al kila fana no ma wo ya marloto wo kamala kila na ta landinya kala kaytande ko muslimi ala ko be mu landinya le kila le nata pour ka arqano nyum fatam fansin tole ka ko inde na tembo na ala kay ko ma arqano jindi kan li tubayyana lin nas ma nuzila ilayhim ote salon ko te mo molati mi alan ko isenatale kabo janabo kono janaba ko kafanu nyame akamul na ko fure ko be nyame akamul na ko wulu yela ko be nyame akamul na ko iliso ko be nyame ate janabo ani iliso ni wulu yelo fatata minna ate ke ka so nyame muso ka so wala nyama muso ka so nyame ke ka so wala nyama wala na muslimiya kono ko ka wajibi an ku sagol janabo ni iliso ni wulu yelo nin nanin jambala mbore min to wala mo fure kote min lem bundati mi yalan ko fallo lam wajibo le mo pour muslimo ya teke bar janabo min ba kono atabe laar bunda fulale nimbe janabo kula ita fala ko na futu wala ke woda malam janaba ko ti hani janabo atabe laar bunda fulale hadama de nim maniyo bote bala dron maniyo mi yalan ko ado le mo wajibo le mo aybo hadama de mo bala anu no maniyo bote bala ibe sino la bang maniyo bote bala ibe nyaal la bang maniyo bote bala inin fenna kafta inin femman kafu muslimi ala solo mente nim maniyo bote bala dron san janaba ko wajibi ate san mo kana fako na futu wala ke wala man futu wake ko de janaba ko la ba maniyo bote bala san sato be nyenne bala nim maniyo bote bala don inyanta janaba ko la wo maniyo la bo nyantul tani nen kala abote bala be sino la wo inyanta janaba ko la ibe nyaala inyanta janaba ko la inin fenna kafta anyanta janaba ko la inin semman kafu bar madama nin janaba nin mani wala bote bala don wo kay tande ko janaba ko wajibiyata ko mu bunda kilin fulan jamo wala mu kenin musola kafo hanni atra ko femman boy dodo e kenin musola kafuta dron wala nyaato fulolle kafuta dron femman bo se kana nyam fako bari mani o man bonni muso fana ka kana fako mani o man bonni tembo mina aluf sutiata nyola dron wo fana e janaba ko wajibi andel jama ko de kitabol le yafu afornya ko lata nyawnya pour karandrolem kila yafu nu sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ko ngamra sanya ninganda se kila la kuma kan kandron sanya te kala kasti ko de kila la ko ejal taqal khitanani akon ne sunna da fulo nyoma damma kunata miye abai alla continue bai sunna da fulo wole nyoma sanya kila la be diamola ndata senka musola sunna da pour kulo kam makka diamo nyande kela sunna da kulo kam pour ka diamo nyande kila na takarandro la ko no wol fulo mata nyola don isalon ko wajabal ghuslu sajara ba ko wajjata nyim mo fulo kan ita fala ko bare man continue mani imam bonte amam bo nyindon fanaay sare ma wojude sadi ni al futata nyola fol fulo e nyoma don isalon ko ke nyanta kata janabo ko muso nyanta kata janabo ko nimmun kono fiya dote fana kunya do minti janabo nyanta kula menula anin dolbi je janabo manyana kula walla minti ko
momin isuta sibota iketa keti walla musota musobe larin sibo kono aya mira ko anin kele kafuta walla ke abelarin suto ate amira fo anin musola kafuta barbira baraka do ni be dodo yaje ko maniyo man boye yakafunyo yale kedron sibo kono bare yayi famu wuste yaje ko maniyo man boye temu kele walla musola tina sain fala sen ali kasimantral mumeka imanya na janabo kula wala sibo ta do konnin fenna kafuta musola sibo da konnin ke kafuta mani man baye kefana asibota ko anin musole kafuta fudu wala karola mani man baye an wakata sibola to sani janaba ko to adon nyindi fana janaba ko do to wala nyindi ko momi fansun sitifano ila kurtolum wala ila doni kolem wala musolum ila sitifano lam amanje mo ko den sitifano to fe fansun sitifano wala be bala itara tere mani wala bala biriyaje barni mani yoni yaje wato menna abe kitiyari wo wala yaje wato menna abe jarina bang barsani imalo mun to mari yeso ibare dan kenati nyinde maniolem amma nim majiyomu wala wodiyo wol man jara pour ka janabo ko ni wol bote e bodin tray ko le senya drom abanda bar amma ikamen ko almaniju wala manioti ni teranta wala ila sedifano bala yemire ye hakilo kiti nyawnya imalon ay soto mun to mala fambe sino la bang fambe nyala ko mun to lambang sareon to jeto ko akoyete ku kado wo manioti nyala ko abote tele bala ila sedifano lam sani inene wos don ko Stefano nyen labanta sino la wato menna iba kuma sa wolto salwato le men boto yana yewol bejo bara asatra ko janabo ko janabo bote bara do sa ko to sani ngani be mo janabo fa jato nyanta kula nyadile janabo nyanta kula nyame wala nyinti ko ni jio samba jonkon kono jio mi alon ko abek senaring sani re menekela iba laman la folo iko bismillahir rahmanir rahim yen ngani ila sonomo kono ko mbeñ ci lamin te kana janaba ko la pour ka janabo bondin fa bala kelo meto wala musolo meto ye jio bon ye sigilo lamandi ye jio bon ibul fulo kam yo fulo ku fa ay sene ko sinya saba kana bulu kamata wala ko la newo kem isi jio bi ya boy ibata ko kan kana fay kumbalin fuloto ko mani nyaato ya be senendi fo sinya saba fa ay sene ko mani nyaato niwo bang wala ko la sina si koso dinkira anin dinkira fulo nyaatota anin ko mata yana woluku wo tembola wo fana nyingani tare sonno mo kono ko nyin dinkira la yatinna me janabo ko ni koso dinkira ko foka bang ike bulo senkan kula kotake kadon tani bina bula jimiran kono ike bulo senkan kula kotake wala ko la ye bulo nyikindi ye kunsunyul ma kadnya je be bulo nyikindi la jele be kunsunyul mala ibna kunkola kamne fako tasbiso ghaslu ras kunko sabakanke ya ni bulo nyikindi e bulo sinandi jele ye kunsunyul kuntelo nyikindi wala ko la ina jiobi ya soy ko kan ya bi ko rek ya soy ko kan ya bi ko rek ya soy ko kan fo la ngol ko moy loko je si aje kendeke ye bulo dum nim musoro mi deber falolu ko to nin kele moyti kunsunya balu ko to ye bulo dum nije fo la ngol je loko ila kuma la kadu nyenna ko ti kesol men bije maniyo ka fundini wala la ye wala soto nyan ko fo je so wala tiki sakar la yalla dino wala nyama sayen kun ko ketal abanta tel kitiyo man jamfa ko la yene balo faratema ne balo faratema bul bala karo yo ku ye je kuma tan kabonan santo ya kunan bulba karola tamalalto tulolu koto tabolu koto e karakenten wala e wutolu e kumbalongolu e desolu fay bulba sin tabato e dumala tonkolo njolu anin 50 tema bulba la karo yena kuma skotake yena jiyo boy ko kan kotake mara karola kabone kumoto wo fana kana ka do man josna fo sin dabatolu koto dumala mara la sin dabatolu 50 tema anin tonkolo njolu janaba ko be jinda maleto ngamira so keno kamurunje ka senka ngone je samba jonkon ko no ite bul fulole ku foy bul kamoto fo sinya sabo temboy ka fele ko bismillahir rahmanir rahim yenya ngane le sondo mo kono ko ngana janaba kol niyo bul ko bam ko sinya saba e jiyobi ya boy bata kumoto kana foy kumbalin fuloto ko mani nyaato niyo bam ko to kola e jonkoto ye ko so dinkra nyanku ko so dinkra ko kola ise ibulo ku koteke fo sinya saba wala ko la ina jiyobi ya so ko kan ko sinya saba ni ya baboy ko kan ko sinya saba ye ko sinya saba wala ko la ina ibalo faratema bul bala karo ya kunan kabonan sando fo duma mara karo ya abonan sando kana fo duma
janaba ko dango me bew ngenati niatra molo me tibanen saljo le kala fajro wato le tebe kula ndu nebota kola ibida salo resanen saljo mota ko saljo be mudala mon to male tembo mena